Big up people, we carry di coconut, di mother touch di coconut. So mek mi tell unu something. All who know what happen to Jayden, when dat coconut a bust down a di ancestral yard, yuh know. All unu, unu nuh haffi do nothing, yuh know. From unu know something, unu see something, and don't come talk. Unu remember what mi tell di people round a Naya yard? Seh once mi bust di bokkle a rum, what happen to dem? Yuh see, I know people round deh lef dem yard and cyaan come down deh back. Yuh see much people seh dead. What know seh dem kill Naya? So dis worse than dat, people, cause a coconut and rum mi a go use. Uncle and mother know di pain for di child dat she what? Bear. She bear. So people a di Maroon Emperor. Whenever di people dem a suffer and dem cyaan find no help, who dem find all di while, people? Find di emperor, man. Dem a find di emperor. And emperor fi go do it, man. So people, Immediate emergency help. Oh, yes, man. Cause people, yuh know seh from Jayden missing, and dat lady a call mi now, don't it? Yeah, yeah, yeah. And people, true we deh keep di Maroon government launching fi di constitution fi di people dem. Yeah. Mi couldn't get fi come. Yeah. And a who still Father God put back pon di case? Di same one. So it's, to deal with it. So it's like yuh run from di case, and di case find back. Father God put it and seh, "Listen, babe, go solve di case." Yeah. Yeah. So people, we fix up di first part. Now di case a come closer now, cause we know seh a lie dem a tell pon da lady and seh a fi har set a family dem call Jayden. Yuh understand? And di lady never have a phone, so di lady now abandon har pickney. So di emperor come buy har phone. Mek di people dem see di phone and buy it too. Just show dem di case, yuh nuh haffi tek out even phone. Dem know seh a top case. Yuh understand? So people, a so it go. Yeah man, so people, big up unu self. We shall have it. We shall have what? We shall have it. We shall have it. Family, come on, man, family, family. Yeah, man. Come on, hold on together, man. Hold on together, people. Yeah. Hold on together. A seven, yuh know. Yeah, man. Hold on together. See it out. Come, hold on together, people. Come. Yeah, hold on. Come, come, come on, man. Yeah, man. Hold on together. So di Almighty God, Nyankopon, di Father of Jesus, di Father of Abraham, di Father of Selassie. We're here with Jayden mother to di people. We're with a village. Cause it tek a village to raise a pickney. It tek a village also to find a pickney. What mi seh, it tek a nation to find a pickney. So di Almighty God of all gods, Nyankopon, Gaia, di ever present mother of di earth, Jesus Christ, Emperor Selassie, Allah, Buddha, Krishna. We're calling upon all di ancestors dem. Mek we find Jayden Smith, people, whether spiritual or physically, and destroy all those who seek fi destroy him, people, or who destroy him. We go find out to di people. And may everybody who hold on together, people, grant dem richness, money, wealth, prosperity, prosperity, happiness, fi tek dem out of power. Grant mi more money too, Father God. Sealer. We shall have it. All hail! Yeah. We shall have it. We shall have it. So people, mama. See you, see you. Yeah, man. Really, really, I see you, mama. Very much. Yeah, man, mi thank yuh fi be here today, man. Yuh understand? Mi thank yuh fi deh. And we deh, we support yuh, mama. Seh we support yuh, mama. So people a deh seh deh, yuh know, so press di notification bell, cause we go pon di ends weh dem Jayden might deh. So once mi seh might deh, mi a go do what? Yeah, man. See, man. Yeah, cause dem seh, Emperor, yuh nuh coward. Yuh nuh fraid. Come, fraid fi go weh? How mi fi fraid fi go fi mi people dem? Yeah, man. How mi fi